الحمد لله الذي شرح صدور أهل الإسلام بالهدى، ونكت في قلوب أهل الغي فلا تعي الحكمة أبدا. وأشهد أن لا إله إلا الله إلها واحدا فردا صمدا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أكرم به عبدا وسيدا، وأعظم به أصلا ومحتدا. صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما تامين دائمين إلى أن يبعث الناس غدا. أما بعد، فالسلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. Wa axirintu kunini daxandun konu, ma sittindun konu, ma maysindun konu, oy mamana, oy xantana, oy jurana. Lenki alxamisa, jimine naxan kason 20, hijiriya nga 1430 sino kabi, a ga gemu le 2 août 2018. O ga France ɲimen xoten kamma. O ga taxu question nu jaabinden kamma, 20 question, xo lada be goda xana. O billa garno question nu ku jaabinden di, o ga fofona be konno, إعلامكم أو إخباركم بأننا وصلنا في ديار فرنسا بكل خير وسلام. والحمد لله على سلامة الوصول. O ga fofana be konno kenni na kona gada, xagada an Faransi be mugu sisini kusu kamma nan do jofe Faransi, gare an Faransi o heti. An mugu de, tongu yan o jofe, daru men tarata ke, seserin pakati. Alhamdulillah, wala Allah ti go sire gini, o sire giri, o sire jofe. Jamu do xeeri kamma. Daga numéro kebe kina xayi keɲani, koy megara kina xayi nan kaso wasali. O ga dalli be konno, تذكيركم بأمر المحاضرة أو الاجتماع أنها قد قربت، ونرجو من الجميع الحضور غير متأخرين. O ga dalli be konno question nu jaabinden kane. Na ga simmandi kadi. O ga da me ɲi xore be gansi. Conférence xore be wara gansi nan dawa ɲana le 5 août, dimanche riye, dans quelques jours. Na ɲillo simmandini. Iti لا بأس بالتكرار إذا كان للتأسيس. Nan cage digamen ŋa basu ntay, a ga na ŋa do an tallan tonde, an tallan fonde ya. O da ga su simmandi i ho ga sitti key. Yugo walla hari sittunu ku hara ga ne be ganti, an ga o yuru ku terindana. O fa jingo ŋa. Igu yaxaru lemunu xirisu. O ga da heure be ko, ko ga da ko nan kaso ma ga ɲa mamarande muke. O maxa tarde, o sali ke, miside ke sali ɲani, a ga wuti, i da heure n pakke ɲa kinono. Heure n pakke ken maxa daga timme a ga ɲini, o ga me ɲini xibare be, o ga ma duguta. Ken ti kono ga na tarde ya. A ga o ga na ti on daga, on salli, i gandun na, i ge na ɲa, muhadara nan dabari, dantaxindun na ɲa, xibare kebe ga do kahume o na kencu ko, a wa tangu tu fonne. O na duru xoto, i da adresse ke ko, ta fara, ta file, i da saxanten ŋa ra. Situnun kamma, o na wa se taraden. Sere maxa ti, bon, c'est pas, de toute façon, hari nga ma daga, i mi yankandini sitin kamma, ala, maxa ken ko. Fommu ke a do a ɲaxen na wari. Inta bana, ga na sali ke men xolli, hadama kebi garini, gundo yaxaru, tuwanu kuben garini, jama kebe ga min ɲini, sali ke ali halan moxo. Wanda hommu ga da anda wari, inta bana, geman gemma soro ku wari, ballon pilano. I ga na i ballon piline, kupure mun ga fakka, i ga tikken xobano ke jonko xote. Ma sali ni kuru soro ŋutu. Gemi nda ta ko kanu guri ga na tele ke hay. Yo korna walla. I ga nta ko ni me ga tawe derage. Ama ba mo. Ke yen. Ado kadi, o da kona ga nan di me ɲi ke heti conférence xibare bane. Conférence xibare bane ga na, ken ke problème nte. Conférence xibare bane, conférence no ko anta me ɲi ni, ke me jama, o ga ma conférence no dabari. Alhamdulillah, Rabbi subhanahu wa ta'ala ya hunjuru, ko an ga na sitti ke sere kurumba gabe, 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 gabe ro. I ma de me walla, o ma de me walla. O wante me ɲi ni kuna na o ma ko ben canki. An ga ko ken ko tenni. Ka me ɲi ken do ko sanki ye ke bane. والثالث. O ga yi sikkandi be konno question jaabinden kane. إخباركم أننا مع الأسف الشديد لا نقدر على إجابة الأسئلة عبر التلفون كما طلب منا ذلك غير ما واحد. O na kona gada nanti malheureusement, xa na haqqi toxoranta question jaabini par téléphone. Oriye, sere gabe do giri no kuni, i maxa sotin profiter, question yogo i maxa nga mundan na jaabi téléphone ke di, i na yan po baga xaro go yefe, o ranta ken ka dabarni. Ko be gani o ra ganta dabarni, o maxa daga ro a be kuttum pakkendi. A pel ɲa gabe, har ke darsi be kunum pagara, ndelo ko gen pagara wara, mode avion ɲa. Kudo, a pel na maxa daga kuttu. An ga na to nan su'alu jaabi téléphone ke sasa. To wa su'alu ke konnen da jaabinden naxa. Sere gabe fay zurmini i na waso kitta. Har wasa ku do sigindi mode avion xa ke ke ni mun na hanya sitin keren cuda. Ora ke ɲa walla, bana bana on kukirin kane. Kanje na mati wacan ne gire tirmi ne yimma ka tirmi ne kero gillo no, aranta gillo on to akun takendi. An ke ta sere su gana girindi ken no go nan ken to ni ke into kita. Ora su mannu hakken. Ado gadi ken da ne heti. Ato kon kadi. Na question ku jaabi battendi. Nto siyon ne ke hangan jaabe nga. Question ni gono wali jaabe nta maxa batte ke di. Wannan jagandi, anna kitabu ɲa fa. Sikkandi tana be ga ɲa sabu sikkandi do ra ganta xa jaabun kinna ga par téléphone. Téléphone diga me ke ma garanti. Iya fari garanti. Ando go wa diga manu kundu téléphone haga dan kiri. An ke na si maxa hay téléphone ɲa. Ana sagan digan xanne ke sutuwa. Ana ra publier. كما فعل ذلك بعض الخونة ببعض الشيوخ هداهم الله. Ko jambante go gari ni ken dabarni cheikh yogoy. I da wa téléphone nga, i wari an xannun daga ni tasjil ni wutu, i di publier tuwaxun day, tuwana nga nay diga manu kattanga. A ga na gat nan di diga ne ke xantani dan bane ya naxa. Walla a ga na gat nan ta sankiniya, an xawan na kentu indaya, ani diga mogon tangandu. Ande wona diga mun ga garo ni na kamandi yakke. Bo, o question bo nga na taxandi 80%. A suni ñakken da kenya, nginen da kenya, la yatini mati kundu, babati kundu. O wona kenya banga par téléphone saga. Ara wona digan kanne ya baga wutu, ya na daga teringa. O ma hikita. Abro yomun sahaba. السؤال الأول, keso hana be go maxa yere, إنه قد سمع منا في الفتوى. Ati da bugo fatawa nunga o ga ti sere be ga na Faransi an ga goliɲanga. An ga na ko an ga re sanga walla re sake to sik asdiki. Somasi. Sere be ga na ya ga asdiki a ga somasi. A ga na golle kita. A ga na sage gollini a ma déclarer. A wi asdikin tusene. Awa goliɲanga tarawai nuwaran kai. O ga ti ken xalisi nta daga na haramun de ɲani. Bawo andali kan yara ga na jamba. A ti kuriyen kunne famu. I ke maxa ke xalisi, xalisi haramun de ɲani. Bawo sere su ga Faransinu, an ga ni goliɲanga, i na haqqe a kusunu bakka maxa i ga rono an ke sindi. Xa a tama nga na daga kara sasa, i ga ga taxa kun kappana burunga. Ndile ta kena kun wutuwa. Ado gadi, asdiki ke, somasi ke, dole ɲane, an ga goliɲanga, xaso, xaso, i na sommu kutu, i na ro an ke sindi, asdiki walla somasi. Simu wa ga na dangi, an ga ma toyi, Allah ntaxa kerre tire, Allah ntaxa wutu, an pere dina diya. Bo i ke maxa keta, seren na ɲi sasa na ɲi, an nan goliɲa, an na honne goliɲa, an ma déclarer, an ga asdiki xa tusene, i ga da kubenu kutan maxa ni taxunde de, an pay kuɲa wutu. I ga ti golle ke harami, i kornon pamu. Iyo. الجواب na fandangani, jaabe nga, naam, an ga da kebe fanda tongo ɲa ko ke. Nanti, i ni kusunu bakka an goliɲan xa siɲa i gi rono an kesi. Xa kudu an nan kasi wutu, i da condition ɲa ray, condition nu kan xa an ga da gollini. An golle nga na kuti. Walla an ga na wati. Xa an golle ma kuti. An ma wati. An ga goliɲanga, an na mugundi, an na ti da an da goliɲanga. An ga goliɲan xalisi ke tusene. An ga ke bane xa tusene. A ɲi mena fayida. Amma ri ga na turu an ga ga tini an na ramburu. Amma golle moxo, i ga na turu ye ken jarandambe, resa gume, asdiki gume, an goliɲa amma déclarer. Isnan, an ga ti ko xalle be nan di ko hankala garan ke bare, i kun la gar hayre kulle. I fa ga ti nan na sura mburu ya. Bo an ga da kebe ko nan tawo, ara wani nan ma bo ku hay ko luwan kibaru wa, o tuwa ko ma ki ko luwan kibare, surtout an ga tawo ko, Asdiki ke, xasu tummi a na maxa, xasu tummi dale a na maxa, an ga ma tuse su. Awa ko, an pere dina diya. Kun bayi luwanu, ku moxo ɲa, i ga na luwan taxundi moxo be. Ken ke gella nga nandu toyi. Nan tan toyi, a na amma toyi. Ken ke lawa ɲaana peut-être bankallu ɲagano. Ken di ne xana ɲi nanti yan na i kunda ko nanti an ga nta goliɲe, o nan dugana ke haqqe. An ga na goliɲe, o na kutu. An goliɲe ma déclarer. An pala, an da le tan jamba. An ga ma déclarer, an di jamba. I ga nan duga xalisi kesi mantenga na ɲaxo an ga ta golle nga an ni jamba. A ga ko yaxare sa kinen dama. Kinen fati, walla kinen da fati ga ti famu i jole. Yugo tana daga ɲaxi, kusu an ken na sahana nan damma yaxiya. A ga na jalla ga nga nanti kuna i go de ga na ɲaxi sa moyen dama ga sans papier ɲani, kalandigi ɲani, il n'est pas de papier, il n'est pas de travail. A hallen to wonte imbin kumanga. Ken ke Allah gollin ko nan na ta mayaxi. An nan famu i jolen tuje. An ga to a golɲan. A bil to ma a golɲan nan na ti mayaxi kudo nan katu. C'est pas bon. والسؤال الثاني، keni su'al li ɲati زوجته في البلاد وهي حامل. A ti kagu ɲaxare ɲana. Ke a ke ɲambo maxa ti ke so ke haju ke je ɲane. Ko ngara ko mo ke so ku ganari. Yugo nura wa jewono, yugo badu ke so gabe ɲalli ni sere be galle ngana gemu fatawa njabinde ngana jawamu ko. Yo, a ti kagu ɲaxare ɲana Afrique bangi a wara jaxande ɲane. Iya ibe ga ɲi daga na kunci hôpital nga. Ke ɲan toxo digan nan mun kon nada. Daragen de quoi, ko a ga mundu. Sorin tan digamun do, yagudu logon tan digamu. An nan ko amin tigiya de, kun digan damu daga na. Yaxare ke butu ke ɲayi. A da ko kira kine ke téléphone a ko nada. Ke da i ga décision mutu nan diran ke a de ke, yampa ke maxa maxa dagi yakken tunti hôpital nga lew. فغضبت لذلك أمه. I ma butu ti ken digame, mani foni an ga dangi a ri kellen i ga na dangi. Amma ga daga ɲakken ti hôpital nga, i ma ti mani foni ga da kenko, i garanta golle ke konni ma da. Bawo i ma, i dan ken ŋari a wa terin kada siri. I dan ke axi hinnan koti ma maxa. I ga na kenko i ma da. A hinnani do axi senani kuti, i di ma i nera kutini, i man ta saka xibare key. Sete in xana mbogu ti kanki ley. الجواب, na kanda jabenga. A wala nga ko hana be konno. هذا من بعد مشاكل هجرتنا إلى أوروبا. O terelle ke masibonu ni gono hay ke sasa ko sasa. O dan ke herege masibonu be nu gayi. A wakati ya kuku. Ado, o bire moxonu ku kara, o jaxati moxo ke kanu kudo sugane kamma. Dan su benu giya, a wakati ya ke moxo, ani mana ke hajata. Ange na daga terranga. Na xalisi mun ga ta kar, na sukuru nene, sukuru jongon nene, maru jongon nene, hotana dengene, hotana dengene. An ga gu ɲaxay, ثم يراودها رجل أجنبي. Sere gona giri deben noxondi wandi sere, ana an ga gu ɲaxare mundu. وأعجب من ذلك أن يراودها أحد من إخوتك. Kebe ga ndara wunta kenga ni ne ko xoli benu ga ma an kan noxondi kunna ko sa an ga gu ɲaxare mundu. An ke ga golle kata ke gayi to muɲani, i ga golle nga ka, e bo i soxono wa. Serena, wandi serena ko saraga ɲaxe mundu. Kebe gan torinta kenga an ko wono ka ke meno ina jo kan ka gu ɲaxaw. Kebe gan gara wunta kenga ga na daga ni an gida gore sa, an gida. Sere be ga haban tigira. An nan xawana ke topi to wani me yakko mo walla manan kodiya. An ken na ko saraga, an ken na daga to la gun ko ikenga. An ga tu ken ta ken ko ko. Terana nga. An xawa i ga na tan ka gu ɲaxare. I sikka do sere di an nan tiya nda fana minna. Ngi dan tono nga ba. Aha. Ken gide inda ga daga. To la gun ko. Ji ken ne gidin tinge ɲa. Son kon daga buguno ɲa. An kaman kirun ta ko ke di kamma. An ka gu ɲaxare no turumu ɲambirne ne, turumu ɲambirne, turumu, aro turumu ɲambirne ne kamma. An ga tu wa thaniya, ilahi lambi be kono. حقيقة أنا أتعجب من بعض الناس. Vraiment, nke ka wantenga, soro yogonu wa, a wure henan dinda du barindi. Bo sere nga da ho dambe de bari. An ka to ɲa gani sere. Allah wa da barni. Xa mani ko ndin kabaku, igo barasi be ga igo no yaxaren naxa. Kudo igo mbilla ga konno yaxaren na nan dinga munda. Ane yaxu he. Barasi be ga no. Hanŋe be ga no. Geji be ga no. Tonŋe be ga no. Yogonu ga katunu ken konno yaxaren da ngay très simplement. A ni ke yaxare wantu, an ŋa ke yaxare tu. An ŋa yaxare ke kina tu, ma tu maxa di n kaba kura ke wari. A ga ni yaxare kundu, i la connais pas, i te connais pas. Il est belle, il est vraiment belle. Madame, ça va, tu vas bien? Est-ce que je peux t'accompagner? Tu peux me donner ton numéro de téléphone, s'il te plaît? Walla o ku ba Sénégal. Amun ga je keri xana. Mun ga ma, mun ga joxo ma sa numéro. Mais tu le connais pas. Et lui aussi, il te connaît pas. A ga na hati, non, il est ta gueule. An da ɲa gunda daga. A ga daga be walla. Ma golle be. Xa ke be, tu le connais très bien. Il te connaît très bien. Et tu connais son mari. Son mari, il te connaît. An ga katu ke sangalle bogono moxo be battendi. Na toraxun go yaxaren ŋa. Ke di n kaba kude. Ke yaxare ga na bara sa sando kene me walla kammo. Mbay isa be ki hayra gunne. فلا إله إلا الله. وثالثا. Nga sikkandi de konno an ke ɲigo dan be ga ra question keriti. اطمئن. واعلم أن امرأتك لم يصل إليها هذا الرجل، وأنها لا تحب أن تجري معه، وإلا لم تخبرك بالأمر أبدا. An ke me ga ra question ke dinga sikkandi be konnanda, matu manga sakkinya manta sakkinya, an ci du ke taxundi, an gida ke, a ma ɲa ke kita, i ma ɲa dolo. I ma ɲa dome, an ɲaxa kendo mun nan kiɲeya, a ga na ya ga na mun nan kiɲe i su, an ta xibare ke jo, yaxaren do yugo su ga na kiɲe me, a na harami duna ginneya, a ra nta ken konno kinen da. Yaxare su kine gatta, yugo su an kine gatta, an ɲaxa nga tana ngani, sere kare da, a ra sola ko ɲa koy nga, saga ina nda ma kita, yaxare genda mun daga, an jolun taxundi. Xa ke da muskilan ken na minna yugu yugu ni shaytanu ɲa. I ga na tokkiri yaxaren batte ɲa ma Alla ga na boga ma. I na xalisin koye, i na nenden koye, i na fofo dambe koye. Mi ga jere ga ni korte, o da Alla ɲa ga Alla ga na kabu ɲaxarun tango halle. O yaxaru lew, ay ni tanga. O la ɲaxaru, ay ni tanga. An ga tan kabu ɲaxare ke wari jaxante be ni. Inni Alla ga na likkin cire yankandi na biranten bugu biranten, na kisinten bugu kisinten ni. Na ɲa lemme ke ɲa Alla mbatta na sara bata na Alla nkannan. Har yaxare be ga wa, ay yaxare be ga wa jaxanta wunno ko serna to la ko igenga. Te kono kallen ken dangini kaba ko. وثالثا, nga sikkandi be kono, اخبر أمك بالأمر ليس مشكلة منك. A ko na mada, c'est pas ta faute. A ba mandar na fahamu. An ga na ta maxa ga dun jamman dar na fahamu. A ko na mada nan ti ke ɲa, a ki feta ko to ngaw. Walla ɲaxini ni ga na ra ga daga na. A ma ko dali wo. Ko dal ko ta suwanu mani wo. Nta tanga jamane be me wo. A fi ki ko ngana, masha Allah. Da baran kan de, ini ko ma. Ina jabi ba ko to. Jamu nga fanane, an go ku bange Sénégal ya. Serna jabi ni, mallinke ho tana ba ne daga khalas jabi ni. A ko na mada nan ti problème ni ki ay, an ke mo ho ɲa wo. Fo dun dalla. Iyo, an ga na katana ni me ku ya, ke ya na nga ba mo lanti lu ku ya ta ko no. A ga wanda ko ga ɲaxe here wala ɲaxe ganna dukumun daga in sure bakkane. Igo na ɲo tourni ke de. Igo na ɲandi sire na ɲaxe mundu ken xaro ken bayne kamma. Andi wunna amul na ma igo tallan tourni. والسؤال الثالث, ke su wo sikandin bayi أبوهن, a ti i haba. Yaxare ɲana ti haba, len yaxaru na xatiyana maxa. Asfa len yaxaru a ti haba fatiya. An ga daga fati len yaxaru karagi yana maxa, a da ŋanniya nanti len yaxaru ku karagi su, i ni su yaxindini Allan kuyen ŋa. Yogoni ni yaxindi su bunno wonni. Yogonu, i ni ɲana Allan kuyen ɲa i ta. Alhamdulillah, Allah kiti sikko ɲa ga jondi. A di salla, sallandi moxo sire. Na xasin kini sarano kuyini halla. A fati fillo ma yaxi. A ga fati ke sa, i ga taxu waxeyen ŋa, ke maxantallen monta ga ɲa kundu, a ɲi ga da anniya nanti na len ɲaxaru kusu yaxindini yaxi moxo baane ya, kallen pagari. Sasa, kubenu filli ga ma yaxi. A ga da xalisin pakke be kini ku sikki ma anu i ga yaxini. Xorna ken sommu haqqen bogu xeni. O na kini ku yaxannu xa filli ma anu ma, i ni len ɲaxaru ku hallatiya. I na bogu xeye kedi. I na kiniya. I bi laga xeyen jaxandini. Awa, i kixala mo nge fata wa i goy, kingati, i goy yogo, tegu, nanti, i goy yogo da anniya nanti, ke xalisi, i ni le ɲaxare ɲa halla na tayi, a ko sa fati ken noxodi, ngati a kappe xeɲa, mo le ɲaxare ke ma amara, labore mara kittendi, ke tay kun xadan ke xibare keta, ku haga ɲaxo i ga xaw, i dangani, gella gana ya haramun de ɲagani, i na mundana kenya tu, i na xalisi ke fere, i na sala kata, i soroko. الجواب. O na tanna jaabin رحم الله أباكم برحمته الواسعة وجميع موتانا. Alla ga na hinne xa faba ke be nga ta fati, a be silami horon cu law, ay na hinne. Illu surugani siron, toji naxala. Wa faniya, ndo dani be konno, ba sun take, kudu kedo anke ngar ke munge. Inda bana, parce que o ga dan ke bari kundu saga, kinta wasini hinu hilli, hajini kunya. Imma, ka ha bani ga wasi tayi. Nanti ha, i ga na kara ku yaxannu hilli, i yaxun naburun fere, xani bugu xeyendi, a gani bugu tarikandi xabila ga xeyen daxandini, a ga na ga wasi tayi. A wa naburu ke sulu sumbakka, kenga, nada, problème suntay. Walla ma ken ɲimme ti, xa ha bara anniya ga, a ma wasi tayi, xeyaxande lummu ku minu am pare na xasi ke bugu xeye key, a taxandinden kane, na kini xamanuwa, ko xa gidanu ku ga yaxi moxo be. Basu, basu ntay, لأنهم هم الورثة والتركة لهم. Bo i yani xe maxandallemmo. I ga naburu ke be xeni, i ya foni. Seren xallen ke, an ga na fofo na di. Fofo ntay, hay ba. والسؤال الرابع. Question na tan nin bay. Ya Allah, ma wara ga na ba, sere nan lemmen toxo ra malaikan toxo. Nan lemmen xiri Jibrilu, walla mana xiri Mikailu, walla mana xiri sere tanay. Ko malaikan toxo nda, الجواب jaaben ŋa, هذا لا علم لي. Nti wa gunta yere di, nti wa gunta fodi yere, nta tina harami. Nan lemmen xiri Jibrilu wa. Nta tina harami, xalla wa tini kiya toxo ɲa mbasangunta. Ko be ga nda ka toxo ɲa mbasangunta. Ibn al-Qayyim yarhamuhullah, a kitaben noxondi At-Tuhfa, a da ko nanti makruhu ɲani sere nan lemmen toxo ra malaikan nu. Kadi, o ma de ma walla, saybanu ku, sere toxo ga di Jibrilu, njiki ma de ma walla. Ko ba su malado, o tuwaxu malado, malaikan nete, sayba toxo Jibrilu. Mata harami de, na do wali halam moxo ɲana. An ga Jibrilu toxonu ngalla, a do Mikailu toxonu, Ibn al-Qayyim ke makruhu ɲana. An ga da makruhu mugu tawulen a ma harami. A ta do gadi, sirinda na ke ta do gadi, o ga da Jibrilu toxo sube wari kundu. I su kini Jibrilu bane ke, i su ke ɲa ko. Jibrilu toxo sere, ko, o ma wari. Jibrilu ken toxo ni Jibrilu wata. Yo, an ga da ara wa ɲana, an baba toxo Jibrilu. An da lemme ke toxo an baba. Xa toxo ke na silingiri Jibrilu malaikan ne, a do Mikailu. An da gaba, an ba maxa ban xore ke, an ga da ken toxo ra mugu. Malakul mawdi. Walla Anjarailu, bo ken toxo ma saha yimme. Malakul mawdi ke ya sahanden. Anta harangana, anta ken toxo mugu. Hari xatimu mugu, an ga na raga xatimu mugu, ay. I ga ne xatimu mugu, gonu sahana. Yo malaikan toxon kapiya, malakul mawdi. E kore ken kini. Ba ken ga na ri xatimi ken ta katini. Har do tanga. والسؤال الخامس, ke so xaragan ni ɲani ke. A ti, a ga yaxare, a ti ɲime sasin xeyini, ɲime ɲa yaxare go ayi wa, a ti di gida, i gida go an gaja. Alla wadu tongundi ya ma. I do a ga yaxare go ɲime sasin xeyini me WhatsApp kamma. Yugu sada fo ko i dan ke a ga yaxari mbane da. I da xibaru yugunu kona da, i ga nda gemme. Seta, a ken ko sagiri nan daga ke yaxari mbane roxo i kele ko. Nan diro gandele ko ngale. Ken xa mungu nan di message ma burune. A da téléphone kinai, a da téléphone daga kammu. A daga da kammu geda, a ko message nu kutringa. A daga ware message nun kamma, i ga i gi xibaru burun konno, ke a ga yaxari mbane da. A yille kati kanga, ثم اتصلت بها. A da téléphone. Andi wala. Ɲa na kuwo yunu wala keiba. Mani ga moxoni kei, ide mani ɲa nga. A ti tarangani. Diga ma ke maxa, na yanti maxa. I ma siro. I ma gollen jiro law. Yandan toɲa, ya maxa nga na yanti maxa ti Allah. Yo, i gere summa ko golle ɲeme a keta, boyde yam pay mundu. Xa haran nan kine gi gana message nun kay anti jabi. Nga darsu su bagandini, nga fatawa su bagandini, i yani kay katte, ide ni gani kay katte. Ani jabi nan tim meresi, xa gelli kero sana ga. I kini ire ne ngara, ini kay ni katte, i anta jabini. Sasa ida nan di hari bi golle ke an binna maxa. I ga ta ɲam fi maxa, i yam maxa, i ya ma sirondi, ya la humma ke tawa ga nta i jabini. I ga gana me sasi ke inne ngarai, a ga na ɲa kutiye nganari, gunubu ɲam binni suyi ba. Ma kelli mun na ba ne ay keta. الجواب na kan da jabe nga. Awala nga ho wana be kono الغيبة حرام. Maxanci an den haramun den. Qur'ana da haramu, sunna da haramu, fuwana da haram. فلا يجوز للإنسان أن يقول في حق أخيه ما يكره، ولا سيما في الوسط. An tabe gana tinana ho ko an ɲaxinda kebe gana mugu a ga torono. Kono siran nan bamma ɲimme. Sere wo sere ga di lebu ɲanan. Ho gana yi sere ya ga makawa a kona yi mera kettan ket. Fe san fe. An na kona. Wa thani la ilaha illa ko no. Ki e WhatsApp ku gana fa nan di WhatsApp ki he gundo ko ni ra. WhatsApp he gajallaray. WhatsApp ni kuŋini raɲani. Na kumpanu mbugumedi. Ado diwallaxo. Kawandi teriyunkayu. Association kibaru. Gollan kibaru alani. Wasaliya. Na hillandi be konno. Na kon kibe fahamunu angati anyi meta singa le agare kei. Adi agare kei ko téléphone nga hiya le ada tege kammundi. Andi ga mogo keda haga ya ko ko gada suni ne kamma. A ga ne kunni na gada, a ga taku burde. Ya. A da tere maxa nke xa da be kamma, xa na ko taku be, xa na ko be ngilda kamma. Ngorno mbamu. Mani ma, diga njama ne mbamu si. Almuhim, a ga ɲa ho hay keta, an ken ken ngari. A ga di me kamma ba, kamma di me kamma ba, an ken ngari. Wa an bala na nan muguwa. An bakka, insha Allah. Ngana ga tanni be konno. لماذا شق الأمر علينا؟ A ra wa ɲaana golle ke ya xota maxa hari bi, a ga kora walla. Sabu ɲa ɲi ne. Sabu hana ga na ɲa ken ga ma simmana dangi maxance hene. An ga tu ken di ken de. Sere ga nta simmana, sere ke be wa n pi burun konno soronda. An ga na xusa daga mugu ken ɲa ga n pi burun konno soronda. Sasen dan joxa illi jurande. A ga na ɲa sere saxironte a ga na ŋa. A me ɲan xote a ga na ŋa. A ken maxancen ti hi konno ma laxara kota. An ga na daga boton boxo kendi. Amma manti ɲani de. Ayo. Sogon kadi, walla ken ga nta yi gada, gana an ga na hi xote a kono da. Hi xote, ba maxa yillen ga, an ga tanda kebe kono da, maxa kono da, an ga kebe ko. O mala hatunu, an ga tu ke jamu kembe. A ga na an ga na xibare kono da, xibare be, a garawun tengani siri. An katu ken ŋa la jawedi, a wa xotono. Surtout soronta bana. Yogona hilla gina wara battendi an neyma. Yogonu ga an da neyma. Marabiya. Ngana ga tande be konno. يجب الحذر من الكلام القبيح في الجوال. فإن وقع فلا يفرط في المسح فورا. Nga ho be konno. Seren nan xawanan kilun to maxa diga murera WhatsApp di. Maxa diga murera message di katta sere. Maxa diga muren ko yimme. Qur'ana ti wa qulu linnasi husna. An ga ne har ɲa konno a kamanda an ba ya ga na gaja. Na diga muren ko seren da téléphone ya ma xura de ama garanti. Gelli butte ga na bu an ga na ko non do ro kusa buruha. Bo sa sina ken ga système mbagal. Xa kebe ga mpasu ke su an na maxa diga muren ko. O ga na ko nan kaso mo be. O tanda kurullahi. Hayan pasu astaghfirullah. Wa khamisa. Na kargandi be konno. A ya gana siga da kero ko sino ko gala gana kamunde. Ala baraga na jaga. Na ceki. Ama kama. A dangi hakan. Amma a ga yi alle noxon. E loxan de loxon ngara silanga. Daga khirita. Mannani sa sunu angi teringana. Amma daga do homu a ga dali nanda. Sere wo sere maxa sere tolo ho fangara gana na cek. Igo di yakke, yakke ni kina, kapalle ma di kapalle ma, loxan tolo ho nga hay. Khalas, kirmi ta yam ba di nga gari ne yani me. Wandi me sa sunu, Allah to kati ni warangen na. Konta an kana kunya ba. Amma ran ga kiten gara anya ga ga. Wa sadisa. Gati mundi be konno, a ga gare kebe, an ga tan nyam bamma an kawan dunge. Hara gana yangara kebe kono rogan datu. Xaga xotumu womo an kawana ɲampa e geraga. Xana sage ne battende. Amma xa ke moxo dabari. Manti ken taxa golle ŋalla. Fa inna Allah afuwwun yuhibbul afwa. Allah yimmeni yampana ɲayi. Awa yampaye munda ken ganati ken taxa yampana. Allah ganati na golle ke ɲa ko a ken gara ɲama wa be kundu. Kisa nan loxono de. Kisa nan loxono de. Allah kitay. An ɲa gada. Ken bani kotin kawana ken baga. An dunga dan ngana dan kannen tagunda ran dan ma sirondi. Ken nan kawana baga. Isi garan butu nan ma butu an ni farenya. Ay garan butu ni gadi tongun nan maga hari ganga madunge. I buru sadan kitabu. Amma gati karta te ke ken dan taga sagena ya lew arawa ɲa na nani. Anta confiance na ngagi barun ko nanda. Kana ni nan dimi sa tin taga jabi ni lew. Ken moxo maxa wa. An do se hira na bani moro ke an na rondi may sike du bani ba. Iyo. Walla moxo nan kara. Ba an ga sagi xeeri kattay. An daga nan didi wari. Ku ga di moro ke rondi. Iyo, gella gane hari be ga na toxo ke moxo wa kamma, a ga baran jabini. Kutiye ngana ɲa kende ke ta junubun daga. Junubun ɲi na nga bane, an ga da kebe ko na an ga tan ɲam pamma ga. A ga na tin ta yampana. Laxara kota ke ta Alla ni bugu me di. Xa xa ga na ri kuti ke moxo kamma ya ga baran jaabini. أنت بريئة من هذا. والسؤال الثالث, tirindi tumundin pay. مات أخوه وترك زوجتين. A ti gidan fatana kabu ɲaxaru hilli toxo. I gida bane, ken da yaxarin kone ke wutu. I ti ke na maɲo ke wutu, i ke hay teraɲe di kabu ɲaxare. I ma bara wutu xa, lojuru be gano, i ke yaqqe ke be gi maxa kundu. I yaqqe ke haba. A do i gida ke be ga fati kundu, a yaqqe ke ma. Kunna saxe habe ya. Ke ke maxa kuntinte buru. I ti ɲanti ke maxa. Yugo xone go wano. Ken na wutu. Ko a suga do an toxo ka, a suga do a ɲaxiya, a do an toxo ka ke ya di, ken na wutu. فغضبت المرأة. Yaxare ke butu. Ti ke ɲa. A ti ke ken sabari. Wala ke ɲa ke i sabari. A ko xone ke ken garange, i sabari. I wa halle ko. I toxo ke moxo yi 7 mois, a xasu yeri. I ga ken ŋa ni hala. Sage jaga jaga yaxare ke sage daga na bambar do ɲa sagata. A ga da gi golli kudo i ni wutu kono ken kamma. Ni gidanu ga tentunu. I ga mame, i kusa xata baka kake meme wandi law. A kini ha bankan. فندمت وندم أهلها. Yaxare ke nimisi kuna. A soron nimisi. I di soron telefo, wasa ke gana yampo maxa, wala ɲaxare mo gine ɲaxare, a ma suru xasigen ke, wala xa ɲaga ti Alla, xana wala ɲille kata kake. Hari axi kebe, a ga ti axi kebe na ya, xaga ke, ɲaxare ke dunge, ken na gini yaxi, in toxo lemini, in toxo kake di. ففعلا جاءت إلى الدار, a yille kata kake, i dan ke axi da wutu. Tirminde be gi maxa sasa. I ga tirante yaxare ke yaxini, ko a sabun ga ni ke, nuna junubu ɲa kisan. الجواب, na kan da jabe ŋa. رحم الله أخاكم برحمته الواسعة وجميع موتانا. Alla ga na hinne xaran ke axiri an ga ta fati. Alla silami hurun cu lew, Alla ga na hinne wa kani ga hinne be kono. نعم، قريب جدا ما بين المرأتين، ولكن لا يحرم الجمع بينهما. C'est vrai que yaxaru kuna ga ŋa a tinto, a ɲa fami ŋa xonne. Hara ga na ni, inni kahume yaxunde, a ma harami de. Xa ke to ku Soninkara muskila, o ga kanna ku hindambuy moxo be, o kanna muskilanu ɲa, o ga yaxarin gabe gabe toxono, o kanna muskilanu ɲa sasa. Sumpunna maxa da kuti. I ga na ga an ken kagu ɲaxare ke haba. A do ke yaxarin bane ma saxe habe. Yo ka hini me. Sharia laxe, an ta torene. Xa ke ta, Soninkara ga kanna, sumpu ke do ale hala moxon na, gadan mi sennan gaja, gadan mi sennan gaba, o kanna kun moxon dambu. Jurubun tanga, hala gane, hala gane ken cuga heti. Hala gane an ganti wacce ken ke, kanti ke maxa mafare yaxini. Fo konto, ora dan proseno. Soninkara ken gandi moxo na seren prose nanti mangana ngira ya ken sagandi. Ken kami ga toxoy. An ga ma ke wutu. An gira saxe habe yakke. An gira na fara, an ga ma ke wutu. An gira na kutandi hurunna. A gi ma ko la gara hay buduna. An ga tu. Keni kama kunya. Ar banen dai. Yo, i go ba. I ga na ya ko mun geta. A ga na ga na giden ya ken sagandi. Giden ya ken ga ma du geta. Ina ko ta kenya honna honna kute ngede. Ma honna ko. Maxa kawana an tanme xara ke kiinana saxe xaadi. A ra wa ɲiina an ko wala ga wa ke mun, an tan ke mun. Ko ko te. Ari fara xala ke ma kiɲe kute do hitane. Walla yogonu keta, gidanu yogonu keta, ke ɲan xawana wutu. A ga maxa kita keta, an taxadu mine xallan konna wutu. An xawa almuru ko andi na saxu me wure ya. Sasa ga na kunde keta, ke haga fati. Korna hayko, kona wutu. Ka tan kenta hayna na wutu. Bo ku sagandi yaxaru xa problème ga na ri. An na simmana xoy gonu xa ma yaxare ngari ya bada. An na simo gonu ku mara ma yaxare wari ya de ku sagan yaxarun dambu. Ina fitnanu arantala xamini. Yo, ke ɲa ni ma wa sare sanga sikkandi be konno, ke yaxare kundu, a trompe buru, an gira ya ke. A ke an ga da mala haya gina, ke nga daga bambarnu ɲa sagata nan dina ngolli. Seren ta hammi ngane seren di, seren ta bakka di ti Allah kute, ken da hota Allah ka hammi ne, amma ari golle ngane bono maxa. Aba mar nun kunda hatene gi ay, tu kunda ma hatene gi. Ay, i kumba ke ko nara, amma golle mo ngari. Amma ga ɲaxi bire be, i kusa bagandi kanni medi, a ga ma tuubi gadi junubun xawa kam. Warabi an ga na gatandi be kono, فجزاهم الله خيرا, an ga xini ku. Yaxare ke di soro, Allah ga ni baraji xeeriya. I ga nimisi, sere nga da ko ɲa, an ga nimisi bane, golle mo ngani. I ga nimisi kundu, Innu wari i do baraji Alla ga ni tuga. An xa gidanu ga ille wakkile na yaxare kene ga kermite kamma. Jazahumullahu khayra, Alla dura biren bay kiyamene. Ko gana ke fahamu ta bire nane oda. Kan diga ti kebe negi negi ndegi la kamma. Ndo kati ken taga yallew. Alla ma ke moxo, o gana ke moxo, gollu moxo to ya. Wa su'alu sabi'u, ke so yoni mbayda, sallama alayka insanun wa anta tadhkurullaha, hal taqdiru an tarudda alayhi salama? An do wirdu gana i me sere gana kuni. A wala gana anna ni ba aljawab, jabe na'am yajuzu bal yajib. Sere gana ku yanda wirdu na me, nan ta daga na jabi, a wajaba nga na wirdun kutu an na jabi. Bawo, li anna al-badi'a bis-salami sunnatun wa radduhu wajibun. Na kuɲinde njoppa, an pilana seren kuɲi kenne sunna ɲa. Kan ga na kuɲa kenne njabi kenne wajibi ɲa. An ga misida no, an ga xaranga. An ga Qur'ana xaranga. A ti, "Assalamu alaikum." An basi ke, an na ti, "Wa alaikum salam wa rahmatullah." An na ɲimi. Bo wajibi ɲa hay an kamma. Ala wa ino Qur'an xaranŋe wonga dabarni wajibi he, seren nan ta kuna Qur'ana xara salle he, baraji munni yani wajibi he, kana kumin nin sagani wajibi ne. Qala ta'ala, wa idha huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Alla dani gara kuyi, ti kuyinde, kadi jabe ti kuyinde be gam pati galle ke, walla gana men sagani, walla amru bil wujub. عند أهل الأصول، إلا للدليل الصارف يصرفه عن الوجوب إلى الندب، ولا دليل هنا في علمنا. Yo, sere be ga nan kuni, lo juru ngam maxa, nan dallanti jabini, kun joronga no. Sere be ga ni habi tugene. Alli sere nga tanjin. Ma wa gulle bangene. Ma ken kuni. An ga na ken kuni, a ga man jabi finte. Seren do salli gille ngami. Igo, assalamu alaikum. A xara golle xaw jamu, soxoba moxo. A ga man jabi. To ŋuɲa ma. Seren ga labbayka golle hiju nga walla umra. Labbayk Allahumma labbayk. Labbayk la sharika lak labbayk. A ga digalla. Igo ya kammo, a xara kambe, a xara golle. A ga man jabi. Ho honte. Har banen de. Walla seren ga sallini, na kuyi kudu menu, no junu ngam maxa kudu, an maxa kuyi nden sagande. Wa su'alu thaminu, ke so ɲoro nden bay. Hum ya'maluna fil bahri, ati golli nga hangenya, sima sima daw, taw ma. Golli nga ma siyaro, wala, nda sima ke, ngol mo wana siyaro. Iti khal singa de sil kha tambiye. Ga ko no ho gara joppa xasu bane. Ati haban fati. Ike gen bara duwa. Har ke xumbare, i maxa wari. I na ro jike ay baton kama i ga daga na tangi. I ti ko tunga de sil xalsi. Ke ga ti, awa, i wa xasu tummi ɲana. I ga xana ke kamma. Ke ta i gori ɲanga, i ga na giri ke ta, siyaro i kolla ke ta daw, almuhimmu, daw taw no woni. Yo, ngi anti siyaro, ke ma siyaro to ko. Ka go mukke di, ke ngoli ɲa moxo na nga ba siyaro way. Xarawa mali me ɲana, baton kamma do jinno ko nga ti gana gi baton ke. Ila wala ina daga de be goy, ina ga so ɲano, ina daga de be goy, ina ga so ɲano. Nan dimma. Yo, naam, ke ɲa ni, i kungol nga bato ɲa di, i rawa bitu xaso ɲa dingira i goy keta, ala ni ga jike kamma, ya ina sallu ku xasar ni aba, yogonu wa sallu ku xasar ni, yogonu nda xasar ni. I ga waxa su tummi ɲana jindi, walla hobe ga loxonda kenga, walla fo be ga mpunu kenga. Al jawabu, o ga hobe ko na jabe nga, nara, wallahu a'lam, al ahsanu an yatimmu. Wala kiri wala ku kamannu da, ini sallu ku timmande. Imma ha xasani. Bawo ku golle ɲa hay ke keta. A ga na ndaga waya siye ta, ndaga waya siye ngarini, ha ke ga ɲa golle ɲa yi. O ko kum maxa ina salle ke timmandi, a yani ko a ga surtout tuwano i gonu maxa, hari waya zana, an ga na bito na ga to xulle ta wono wunga taw, a wajaba nga na timmandi. Surtout kadi kuren waya sano ɲa yi, ga waya sano ga he, i do golle ɲana ni. Wa su'alu tasu, ke so kabuni ngani hobe, do ga na golni airport ke, ani woto ngi maxa. Ina soro mulli ŋutu, ini yiti katta kanunga, ini tuga, ani tegi sugumu, ani tegi sugumu fe, inta, i kunta, lita ke tugana. Ken golle daga ntendi ba ma daga nte, jabe be ga yere, wa nati yajibu ala al insani an yura'iya qanun ad dawla. A wajibinten ŋa sere nga jamane be di, an na jamane luwanta nga na maxa daga luro ko. Hatta an na maxa daga nduro muskila di ke be Allah ganta bakkani. Ke golle be kundu an pa konno, ke sabante ɲani, luwalla ke. Tegi sugumu ku ana feren tugal. Ini tegi sike feren tuga. Ina Allah te tan tuga. An ken kana moto ŋutu an na daga, an na soro mulli liti. Inan tuga. An baga di toɲa kundu. An ga na layi ken ŋa tagisin xobo, an na tagisin feren tuga an xa na golli xoyi moxo. A ga na ni an tene wo gilli kara, ta jamay aéroport ŋa an da, an dalli, ken ŋa fofo ndey, na ɲa ŋa ndura mecce, a kabante ɲa, fofo ga ni ku ndambaran pinu do, ku problème pinu wa. A kabante ɲa no maxa, o ga dabarini, an na problème ɲari tini, yo, a kama gara kesu hana kebe ko, ma kesu ke fahamu bien, a na yille sagene katta ken ŋa. Tirindi tamundi be ga na ti, madrasa ngumu ku sasa, xaranmoxonu ku problème na ŋa buru. A xaranmoxo, madrasa bahane ke, i ga xaranmoxo be wuta ga benni buru. Walla na xaranmoxo ɲi, a na xaranŋundi gedebe, a do kunna hatene, a na daga dore, a do ko problème ntuwaxu ŋa ni hobe, nda mani ga simma ntuwaxu ni mani ya, problème be ga, ustadinu kudo, xaranŋundirano kunaxa, xaranmoxo wutiye ŋa ɲa soro maxa gollen ŋa, xaranmoxo wuti an na ke wutu, ken na daga, an na ke wutu, an na ke wara, naam, na kan da na kunna jabe ŋa sahih, amma gare ko. Muskilan gabe gabe ɲani sasa, madrasa n xaranmoxonu kudo, madrasa gumun naxa, a na ni xaranmoxonu ku wo yala ŋa do, madrasa nu ku naxa, a na ni ke madrasa ŋa re xamare xulle sine go, a hay ke dabe ya, si wage na ta wa jagili, waga hale na ta wa, wawunde, a ga ma sabati no bane, ŋa da sabu hana, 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 hana be war ken ŋa i nan tuwaxundi, sere ŋa na bogu, an ga ni moxo hana be de, an ga na bogu, an moxo hana nde an tampine. Soninko mani ketu koy. Li xaranŋundo nan tuga, o mani ketu. O kuɲi li xara an na goliɲa, matu mandi mbam. Keni sabu hana ɲa. Sabu hillandi be gara ke sabu, xaranmoxonu ku ganta sabati noxo bane, muskila xore be gano, a yani xalisun xibare. Tuga don xibare. An ga madrasan xaranmoxo be walla, a ga 25000. Anday. Allo, ane 25000 seha. I ga tugana ke ɲayi. Allo. A ga ra wa ɲini a kilasi ke, 20 lemine, a ra wa ɲini a wa ke me xaranŋundini. A ken xa wa ti nanti lemine n bane tugaro tangarage ero. Matu mani mba musiri. A ken bayi xaranŋundini xasu timmante ke. A ra wa xarlemo 10 xaranŋundini. A ra wa 20 xarlema xaranŋundini. A ni xarle n bane su tugaro 6000 a na xoroxe 50 euros. An ken bagara ken tuga 25000. Ken ma hari 200 euros do honne ta. Walla na konto 200 euros, 200 euros, 25000. 200 euros ta, walla 200 euros, bo 200 euros ni ta 25000. Hari 200 euros gulle, a ke ma kita. A ga hay 20 sina daga na, ni xaranŋundi. Bon, ken ni 25000 ɲa yi de, an ta yen kitaw. Itu, i ga bangare yo 10000 wayi, 11, 12, ken la nda kaman feren bakka. A ga xarlema be xaranŋundini ken nan buno key. Kero yana sabu i ke ta a ga na tu nanti moy ni maxa kara be na, nan ko tan kara ke. I ti sene ko ne ti me. A gilli a ga daga na, donc xaranmoxo yogonu yala ɲe. A sabun kite ke a fayange maxa nga tugana kebe. A ga na xarla tana wari. Ken tuga do ngam pasan kalle. O suna do munna ke bara ko tiya. A gilli a na daga. Naam, yogonu xa wadi ba, a da dingira tana wara ga pasan kalle ke, an gella busunya. Towe, a da dingira kita poste Bamako ngon dalli. An ga tu yonki sere ko ne ti me, a daga na, moyen na no ɲa, nan ko no ko tana. Xaranmoxo yogonu xa wadi ga i ga yara yara nga, kunna pasi mundi ye ɲa yi. A na honne ɲaxa gumma, a na honne kahoye, a na ra kara tana ga do i ni pasi kita, indangi indaga. Xaranmoxo yogonu yala ŋe, dibi ngoyan daga na hasda. Awa xaraw deben noxondi, u cendalla gede, xu sara xoni, i da kena ke da hasidaxu, problème na xu sawara di naxa, a ni xollon ko, a na daga kara tana. Xaranmoxo yogonu yala ŋe sabun kita problème ya yille Alla ga no tanga, yaxarin xibaare nga na takkay, a ni xollon ko no. I dan kiri gebe ɲa, an nan li xaranŋundi, ustaji lemunu an ni xaranŋundi. Wutan ken do xarle ɲaxannu ɲa raga, walla njatigi yaxaru, walla debe ɲaxarin xoro, i dan do ku ɲa raga. An ga ta an ke nan xollon xorono, digamen dan xonne, an ke nan xollon xorono. O ga sikkandi be konno, o da Alla ɲaga jalla wa ala, xaranmoxonu ku ay na bire lagana ne wondi da, na bire lagana ne wondi, o di dangani, tirindi tammundo, banandi mbayi, o na ri kello, desu partindi, inshallah. والسؤال ال11، tirindi tammundo fillandi. A ri gare ɲani a tima, a ni kaptali ɲani. I ma yi mere ɲigo nga da kabe taga. Saxe ke hay ken kadi le ɲigo ke maxano. I ma dan ke le ɲigo a di yahi ɲangaja. A di xoxone ɲangaja, komi kanna ya kay. A wosi xoxone ke bagandi kate di. A di yakke. A ti bagandini, saxen ta maxi bagandi. Saxen ta ngana ko an xoxone ke da ɲakken, an xoxone ke da yakken bagandi kandi su. I ya bakka i na ka ke to xamma. A ti saxen da ga daga noxu be an daga ro. Kini bagandi. Saxen di xollon xoro. Nan bogu lemme ke kanga. Nan kiɲe gila ɲigun kanga. I do hilli. An balla mana huro ke ŋa yimme. Lemme ke ma tuma hari wulle giri. A ma daga saxe ke tadu. A ma daga saxen cagata kawunun banŋe. Nanti wacce ke ɲampi maxa. Alli katta kanga ya ma sirondi. Ama hara tuma higiriya. A ga yaxare keti ke tax, ni ke gala same. I ti ma do i ren ɲigo kebe, a ga da xata di yaxe. I ma do ken ni xollon xoro, i n daga boloŋendi de. I na ken toxo sere, i na ken toxo i kaptali, ken datu jamane be gani. I na toxono, i n daga boloŋendi. I ma mbogi kawunu ku banŋe, an daga boloŋendi, daga burusu. Iyo, ya Allahumma i xa da n ken digame sasa, i ma gana ken dabari yo. Ken ta ɲana ko sumpu kutiye ba, ma ɲi miyo sumpu kutiye ɲunubun kitta. الجواب. Wala ta nan ni jabe ŋa, لم نعلم ما الذي جرى بين الأخ وأخيه، ولكنه تجاوز الحد. On ta to kuna hobe ga da a ga ni ku hilli warane. Kedo fo ga ni kake. A ga yi ho ko men yaxen kata baki kandi. On ta to mandi warane. Koro watini ke, a ga ke tangaran dangindi. A dangi haqqe ŋa de. إن كان الأمر كما ذكرت السائلة. Tirindana ke gara kobo gobe gelli kundu wa gara ni su. A ga ke tangaran dangindi. وذلك لأسباب. Hobe ga no ga ti a ga ke tangaran dangindi sabu ɲane. Sabu hana. الأم حقها كبيرة جدا على الولد. Saga yaxare haqqe. A wori ɲani lemmen kamma de. Lemme su na kentu. Ho ho toxo ɲa gani sere. Sere baane ya haqqen nan koronta mayi. Annabi ɲi ne ke Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, saxe a haqqen ɲan koronta fabe. Saxe a haqqen ɲan koronta xaranmoxe. Saxe a haqqe a kondi manga kambi. Saxe haqqen koren. Illa ni saxe ke na ɲamari yiren kuno si Allah kutey. Haram ma haqqe ŋa na xora, gana ɲamari Allah kutey ŋa. Aha, o na ta xora ta'atul makhluq maxa batu. Gada ɲamari kutey ɲa, xa ma ɲamari Allah kutey yiren kunne. An xawa ari kena xa ma batu yiren kunne ya. Bana ɲamari ti hisire ɲa, saxen xane ba. وثالثا, i sikkandi be nga ti ya xemberan dangindi, قد رد على أمه ردا سوءا. فذلك عقوق. Ada ma jabi diga mure. Ngana tamma da, an ga daga no be daga no, no Allah na ba. Allah ka ke kom nan jaran na. قال تعالى: ولا تقل لهما أف. Allah ti amma haram nan ti, an maxa hido ma wure. An jaron bi maxa hido wure. Maxa ma piri, maxa ma tiba, maxa ma loqi. Saragana hoga gan dagge manga. Anna tongun dan duri. Sakkange nati kenanga daga no be daga no. Allahu akbar, Cheikh. Anda Allah yan tambole. Anda Allah mutunni jalla wa ala. Anda sare yaxare mutunni. يقول تعالى: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف. فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. Keni diga bubure jaba mai. ورابعها. Nga na katandi be konno nga ti a ga tangila yugo ke temberan dangindi. Ada ga ma yagundi. Amma na kene ko nan kella. Nan danga nan ko ne magandi kalli su. Na kan to kanda. An nan daga ngani. An ga no be tu daga. Kena diga mure ɲa jabai. Nga ta da yagundi. A ga maxa daga ma sakata. Hara ga na ga da ke diga mure jaba mai. Amma daga halli da ɲigu mai ga daga i ma sakata. I ma na yan di ma ga. Gambo na ta da ko butte ɲa di anta seda. Ka ga da ɲa o siri su magiriya. Ala sa ga ɲa butte. Allahu akbar. وثانيا, na hillu be konno. Sabunu be nu ga ke sabunu sirin ga da kawana mai. An ga ma diga bonu. Amma diga nan do fanken ga bano nan maga. Sabu duna mo an ga da ho, an ga da ho mene ce sabu ya ne. Sabu hana de ga kuyi ku hindan buwa. Adamu kamalu aqdil insani, hadamaren me ga na ɲi a fakkilun ga ma timme, xo murtaninko ŋa tini, girimbaxanko ŋa tini, soronbali. Koni kati ke ni soronbali ɲa. Sere be ga na ɲa soronbali, ke lawa ke moxo ɲaana de. A na saxe ɲagundi, a na saxe loxo. Bawo an ta higala soronday. Wa thaniya hillandi, al jahlu bi haqqil ummi, sere be ga nta sarana haqqatu. Ken xara wa ke jaabi ni sarana. Sabu sikkandi adamu tarbiya, mare mbalaxu, mare ŋa na konto serenŋa. Allah wa ke moxo ɲaana ma. Ken daga do, andri do ke ne ke tare. Nge ken bayro sere wo sere yi sarana daga na roxowa. Na raga na heɲa ga ma kawi sarana ŋa. Imma a kaman ni soronbali, walla tuwanbali xoore, an da sarana haqqatu, walla maren kontey. Wa rabi'an, sabu na xatandi wujudul mali. Naburen kite, nabure, a na sere na murtindiya, kinsiga bane. Ke karagandi be ŋa konno, sabu karagandi be ga ra wa ke ɲaana, sere ga ra wa ti kamma kane kundu, yaxare ga na ɲa ga igo ke wura, wa yaxare ke munda, wa kanna yaxare ke, yaxare ke xa na munda, a xo na ken daga. A na munda di man pateleya, len xatante ken tin dambe. Ke su nta do, an ga ɲigo ke de, ɲigin bari ko keta, global ma ɲa kamma keta. Len ɲigo su, yakke wa maxa ŋa munda, an ŋa kanna ɲaxe ke, an ŋa munda, an ɲaxe ke nta ma munda, an ta ŋira ɲigu munda, an ŋa ma moxondu, an ɲa xatan xorono. Wasa ɲa ŋa hillandi be, ŋa sikkandi be konnanda, an ka wunu timani. Ba wanta ma giri, xa gida ɲigon kanŋa, a daga an ka wunu banŋe, an ka wunu timani. Al wajibu alayhim an yukallimu ibnu ukhtihim. A wodi bin de ɲaane, yine ga lemme ke xiri indi ga bada. Ganni mare gana di ne. Ina katu, ina me ɲa, xa keta, o na jamal la gare ɲa. Wa rabi'an ŋa na xatandi be konno, nusi akhaki bi hadhihi al umur. O wanna be ke ɲa mare ni ku diga o be no kundo hay ko manda sasa. Nta tuma wa sitti ke manday. Diga muku mani tirinka manti tirinka. O da ŋa ke ɲa mari ho hana de. An talji'a. A fa ɲamarunu hinu benu gella gana xeeri, a gana gala hini idna xeeri, ila gara xeeri, o ɲamarunu ho hana ɲille katta mai, an daga yam pay wonto. A di ma busuntu de. A da xa ma busunti. A da roxo, a da yagundi, a da raga na mamandi, kembe ŋa ti lembe ŋa. Wa thaniya. O ga ɲamarne hillandi be, an yatuba ila Allah, li'annahu qad aghdaba ar-Rabb jalla fi ula. An tuubi katta Allah, a da Allah xa butundi, sere gana sarana butundi. An da Allah butundi, Allah ndi ga da sarano ndaro, kadi horoma, ka siro kati har ken ko aya be a gare, ke saga yaxare, ke an da noxo ŋutu ka su kabi, walla ka su segi, saren ko na toranti boguno, ken na ngirno sino manime. A ko mbongalla kanne, a na sobe mbonganga ser, an ga ma yige ma ante yene, an ga ma gengen ma ante gengene. Ahabbun nasi li ummi, lermuba. Ahabbun nasi li ummi, wa man min ruhi tahdini, فكم من ليلة قامت على مهد تغطيني بصوت هادئ عذب وإنشاد تغنيني، تخاف علي من برد ومن حر فتحميني، ومن ألم ومن مرض أناديها فتعطيني، بروحي سوف أفديها كما بالروح تهديني. لا إله إلا الله. Cheikh, an ge mungu hisiru ngane, amma ma tuwa. An gana hay, wallahi billahi, hara wanyana. Yigo be gana ɲa, gana gi yakke munda, gana yaxare ngana tadangani, an gana ke da bari su. Nin ko lon kono, na ki nin babanga. A gana yaxare ke munda, an ga da barna to kono. Xa keni saxe ɲa yi de. Ken nan noxon ŋutu. A ken na kene bari honan baxa baxa. Manna an ga ke toxo kan noxon di mamaniya. An ken ko sala ga ya gonne. Mulitan failun failatun. Mulitan failun fail. Allah ga no manu tu gona gairiya. Sai da manu ga bene. Ayna megene wuyunne, benu manu ga fati, ayni ne masu amnun tamboye. Mulitan failun failatun, mulitan failun failatun. Amin sama. Hadun kula saganun lagani bukken bindiya. O habanun. O manu ro, la ilaha illallah. O manu tambi habanun da, i tambi kalle harun nan ŋani. O manu wu habanun da, i wu kalle harun da, i na wore muxana, Allah ga no de mane. أستغفر يا إلهي، يا سميع يا بصير. A ɲille katti ma ya na memun. Wa zalika, o ga sikkandi be konnana, a di ke sagandi katta kati. O na ɲamarne de, o nta horosene. Sumbu sonne ɲani. Allah wa ken sumbu, Allah wa sumbu sonne munna. Annabi ya munna. Ama de gana sara wa munna. Warabi ya na ga tandi an ŋa de kena tunan duduna ko ton baragni ya de. O hay lenkiya di, a ken da ke bagandi kan noxon a di yaqqe. Ken pay lenkiya. Xumma do kede garni kono tu. A ga gabe di xogone xasidawo. Himu misiringe. Ariyamu. Yusufu xisa ke bane koti wa kan dangani dalile ken pindambe. Wa khamisa karagandi, o da mun nan mamaxa. A xagile ɲo ken da ille katta xa may. Amana to xa xallenga ɲille katta kompe ke kaki. Amma ga sina o tuday. Anda ti wasira o tuday dan keren ney. A kitte ɲa harna ya xen kara. Buttumbi be gara madi kundu. Loxoy be gara madi. Kadan kere me ga da diminna be ra madi. A ga da yagu be ra madi. Amma ga ma tigi butte na ga na ti na kenci may mutu kasi dan kere me. A haydi misiniya. Allah ga na ti na tambon tu ga mara kere me. Man misiniya de. Sare gare ɲani. I men na ɲo. Ana muɲita. Ana duŋe lemme ke ga na ille kattayi. Ana golle ke ɲaxo ho danginte. Ona kontine biriyen kutten. والسؤال الثاني عشر. Tirindi tammundo sikkandin bullandi ba sami aminna. Ida mugo inandi sere be gana yaxun, yaxare be gana idda nga kinan kalle idda. Be gana yaxunta fuwa kamma gana ada gana kiɲemeyi. Nandi a harama maxa abada, abada, abada. Walla sere be do yaxare gana jeni, yaxare ke wa kinan kalle idda. A harami a maxa abada, abada, abada. Iyana humma yaxare be kiden gada wara. Awa idda nga idda maɲene. Sere be gana yaxunta hu ken kamma. Ada gana jofe meyi. Walla ada gana jeni. Ken yaxare ga haramini ken maxa lewba aljawab. Una tanda jabe nga amma العقد على المعتدة من طلاق فلا يمكن. Na yaxun ken taxu yaxaren kamma ga, a ga walle ngari idda. Ken nan dege mihina. لأن في العصمة. Bo yaxun kacce ɲa ha hinna hi. Yaxun kacce ɲa na, surtout a ga na daga ni talaqa raj'iyyan, a ga na wara ita fana, ma fillandi, yaxun kacce ɲa na. Ken bire ke daga na ken dabari su, i ga da yaxu wa taxu, yaxu kamma. Amma fa mo, anda haramini a maxa abadan. Yaxaren haramini sere maxa abada, wa kinan kalle idda, wa kaccunga. A ga na yaxu taxu ken kamma, yigo ke da kiɲeme, ken ɲa ga haramina maxa abadan. Xa yaxare be ga kinan kalle, yaxare be ga warande idda. Yigo ga na yaxu ntaxu ken kamma nan kiɲe. Yaxu ken burjene hara ga na a ga ro taya. Kanta haramina maxa abadan. Sere be da ga na jeni, yaxare kiɲen da wara. Awa iddan noxondi be da ga na jeni. Ana wo taro yaxare ɲaxinde ɲan jeni ta. Jeni ɲurubu ɲan kinna ita ɲeme. Xa yaxare ke yaxu lanta haramini maxa abadan. Ado kiɲe ke ga na hate bakkame. Gelli yagu gantiya. Yaga ille kattame. Ina ille kattame. Wa thaniyan, na hillandi be konno, inda simmaxa kilu ŋayran konno, o ga da ni ke fatawa jabi, o ga ti haji wa be da tambihun dabaroy. A ga da ni ku ga ti sere ke be ga ti yaxaren ŋa kurujanga. Awa kaccunga kinan kalle idda yigo be da jeni. O ga ti haramina maxa abadan. Haji da konanti anta haramina maxa abada bo jeni yenya. Haramina ke ke ɲana ga na yaxun taxu a kamma, ma tuma ga da fam. Yaxaren ŋa ni kinan kalle idda. Sere ga na yaxun taxu a kamma da kiɲeme. Ken ɲan haramini maxa abadan. Xa da ga na jeniya. Jeniya ɲurubu ɲaniya anta haramini abadan. والسؤال الثالث عشر. Tirindi tammundo sikkandin bay. إنهم تجار. A ti kunni jagundano ɲa. I ga sa harini. Jagundini ya baga sunun kobo yere. I na dagi gaga dore. Keta. I ga na wuruhun mutu, i debunga, ken na ɲini a salli a nan toxo heure baane. Yogonu hay salli a na ke sallini ke heure baane de ga toxo salli a na makkine. Yogonu wa sallini awansi ɲa. Yogonu ga nta sallini kulla gene ya. I ga na ro wotondi bire, salli a nan leri ga na kine kat, i na taxuntan salli woto ke. Yogonu ga na walla mi ga na kine yankaranga. Bo di kine yankaranga katta la ganjara. I ga na yanka bire de geta, salli a na la ganjara yusu kahume. Iyo, ma tuma ti ke me ke hindan na kunya. الجواب، jaabi ke da yin kuno ga kono, الصلاة قبل وقتها في مثل هذا الحال لا يعجبنا. Na sallen salli fakkatin kane kene ali halan dambe kundu. Ama fambaro. Allah wa gemme fo fakkati ke yo. Amma ti xa daga na ɲan xala xanjaran pakati ɲa, xanjaran pakati na ɲi ɲa, salli yaran pakati, fana ŋuɲan bogu. A pakati daga runga di. Nan salli woto ki xa noxo, ke ali halan dambe kamma gadi, la yu'jibna. O ma wari ko haram pare. An ga tangana salli woto ngen noxo, uru ko ngen nan birne. Sujud yan nan birne, an kore ne. An ga ne kunda barne, an ɲi an ga tunan ti an ga ne yan xala pakati mbakam maxa. I na ti salli abiyon noxo, fakati na maga boga maxa. Salli woton noxo, fakati na maga. Hari sobe ga na ɲa ŋa digan tan maxa. Hakatin an ga tuna dangani junki ta fakati mbakka maxa. Anda sobe ga hay salli ne. Xayiran kunne, xana, xa ga na yan xana, xana ɲi na, xa yan xana la ganjaran pakati ɲa. Xa ga na daga la ganjaran pakati ɲa, ga ni kahume. A ɲi ne? Sari ɲa ni. A na yi xana sallu kusu kitay hakatin di, a ga ma taxun tan salli, xa ma kore. والله أعلى وأعلم. والسؤال الرابع عشر. Kesi wo tammundi mbay a do na xa tandi, عنده امرأتان. Yaxaru filli yani maxa. I ga turu ɲani naxa. Xa i ga na wu yaxare be banŋe lenki wuro. An ga to an ga na wu yaxare be banŋe. Ken ko ta kiyen ni ken yaxare ya foy. Xa i na gusa daga ken ke yaxari mbane ke banŋe. A na i ma woya banŋe. I di yaxu kuda memu gadi ya de, i ma gaja hari, i ma raga hay ban. Fofo. I go an kida ngani ta, i waxata xore kamma. An ga na wuyi, yaxare be banŋe. Kira ke ɲa banŋe. A bire ni kira wani ni, i na wuyi ke yaxare banŋe lenki wuro. I ga wuyi ke ya banŋe. Illa ga na kare. I na daga kenke bane ke banŋe. Bane ke miro warni kahiye suna kenke. Yaxaru kunda ho ho kono. I go an ti kenni xata xore ɲe. I ga fina tirindi. Aljawabu na tanna, jaaben ŋa. Awa. Yere ken ŋa de, walla ke na to honno de. Surtout an ga ti bane kene warni ka ŋa gana xenxe. A ga kota he. Est-ce que biten da yere? Biten da yere de. To ga ke ta bawa an ga tanda ɲaxu nge madi. An da ɲaxu xama ware ne ta yi ge madi. Inta fo ko, nanta fo ko no. An ta ɲaxu ku, masha Allah. Fo honta ken. Iya honi yo. Iya holi kotanu kuy. Ke bane inne kota Allah wi na bange. An na daga xenxe ke bane kompende, an da suna, i ga nta ho konno. Gadan ngende ɲana. Mori ke ni gara ken da bari tabare nga wa mun xaw ko hilli ɲana. Are xama fata wari. Xama dari su wari. Imme tammo. Xa ke dange ga ɲa ko andi ga man. Hay ba nda wa tor. والسؤال الخامس عشر. Kesi wo tammun do karagandi. إن أخاه يخي, a ti gidayi gon, iya hiɲa ngollenga Murtani. Ngollenga sahara ɲadi. No late. Lusuni ɲani magane ga gollenga. Juma ni magano kuna, i ga juma ni sallini, lusuni ken. Xa ganta xa sosi bito sikki maga ga wo ture ko. Keta ke gana kumutu, i na ri debi noxondi. A, i su gana debi noxondi kota be kendi. Yalla gana jimu juman koto ɲa kendi. Juma ke na tekkera, inda sallina di. I ga na daga bire be, i na yille sallina. I go andi kunna ngani ko, tuma dama juma ke bo i ga ɲa na tekke, i na ŋuni, an daga sahara i na juma salladi. Bon, i ti ne ke ɲa tirindi. Aljawabu na tanda jaabe, o to maxa hay, o maxa halla hay katta be su digamen ŋa. Sere be ga na digamen ko dalle gante. أين الدليل على هذا؟ Ke dalilen xa. A ga na juma ke sigindi, xa ga no ŋa, xa na juma n sallen. Xa ga nda, xa ga na debi noxondi ko, xa na juma n fere. Xa nda na ga xa na ŋuni, problème na min. Problème xa. Kon dir juma n jalle ta sana ke juma di. A ga ko har juma ku ga debi noxondi ku yimme. O ra juma ke fere mene quelque temps, tarawon ke bare da, tenturi da, o na illa ŋuni, o na gujum bay. O ho honta ke juma har banen de. والسؤال السادس عشر. Kesi wo tammundi mbaro tumundi. خطب امرأة في البلاد. Ida yaxare ɲa mundu Afrique. ولم يرها. وهي كذلك لم تره. I ma yaxare ke wari abadan. Yaxare ke xa ma wari abadan. I sere ɲa ndi tindi ta. Ilahi, ona hona yaxare. A ti ti xa ga na yaxare su mundi da. Yo munda. Ida yaxare ko mundi da. A na i bada ma wari. Yaxare ke xa bada mi wari. Yaxun ga ɲeme lew. Ida ga ɲa alhamdulillah ke wala yaxare ke munda. Yaxare ke xa départ nga wi munda. Xa fakati ye ko ta be ga wala yaxare ke ga na mila. A chance ya trop. I ga na message nga ri. A ra ko ɲana anji jabi. Biru maga di bloqué. A ga na le yi maga haju be yi. A na tordille portable ŋa, a na connexion ŋutu. I da na message nun kay me bien comme il faut. I ga na ken paju siro, a na yille bloqué. I ga na message nga ri, a ra ko ɲana, anji jabi. Sasa ke ta, masha Allah, la quwwata illa billahi. Ya ga lahi imbugu yogu ke. Ku a da gida imbugu ke yagudi ba. Walla ma da gida imbugu ke yagudi. Kadhalika, xadi gelli ga na bugu yogu ke di. Droit ŋi maxa i nanti i ni naburu i tagi yaba. Aljawab. Nga jaabe be konno. Masala wara ga jago ndangen. Nga kiye be lengi serna ya gare mun na madama wala madama ngari. Ay, ken moxo. Hari photo. O ra ken ko sere maxa yaxare mundu di photo. I ga na du maquillage lippa du hina diya ke sura xurana. Ani ko noxo bille. Yaxi maquillage somon kallu ku. Te ka daga tarangani sere go ham mundunu wala ham photo nga. A ra daga ni nan photo liti. Anay mamanya hayde. Sere maxa yaxare mundu anay a xama me wari. Madina dangindi hakke ni go limine go yaxare ga tawa ga na yagni. I da me wari. Tangira ntere. Ente ko ke xama turi. Ala ke maxa. Maxa ngir nan tere. Yaxare mun nan ma wari a ma ngari. An geni maxa ma xore. Nga hinna ndi be konno. Ke an ke le xasunu ni. Amana hanu. An ga na ko moxo be ke li kundu wa ga na isu. Ala an xasunu ni. Amma famu. Sikkandi be nga konno. A, njobe ka ngara bakka. Ay. An ken famu ne xare kena kille ɲa raga, yaxun nan toxo moxon di bandanga munda. A ga na ngalla bakka. Peut-être droit nga maxa nin tirindi, nanti est-ce que an naburu ku, in an ni tambuni ya ba, walla an ti tambuni ya. Xa nanti ke an droit bakka, Mamadu wa bakka. An dan ken ke to ken kon ne ta bun ken bagara ko nan dan do bakke he wuro, an do bakke he kiye. A nga ma bugu kedi. Ha! A ken tambunda. An ga na ko moxo be gelli kundu wa ga na isu, an tambunda. Tayi. Nga ho be tana konno, nga na xande yaxare ke wara, a na hutten ta xande marna. Mo yaxun tafi, an ga na yaxare yaxi, yaxun tafi, an ga na wara loyen kani, hutten ta xande, a ho marna. Wa su'alu salis asara, kesu wo sabi asara ke. Kesu wo tammundi ɲani, a do ɲerundi. Len ɲaxare yogo a na ma da haba su fati. Ke ta giri, a kiɲe mamanun ka, kun xama siro kattay. I ma jamu koyay. فرجعت إلى دار أبيها. A yille katta fade ke kanga ma ga xorono nan kiɲe yaxuwa. فأراد شاب أن يخطبها فمنعته أمه. Lemine yogo da wari, a la hiya xanne ke mundunu yaxenga. Ke lemine ma bara. Hiya xanne ke ma da haba sida ɲandi kari. An ga na sida nga yimme. Ay kun xa watu yaxare ke yaxanne ke sida nga na yitu kadun kon na tunuwa. Kadun ke suma yaxare ke sida ke bare ko. Aw ke ta bo ke ama ta maxa mundu. A da wara ke maxa mundu. A da yaxar la ɲa garini. A da ɲima fati. Ama ga fati ke ta. A ti yo mundu. A gida ɲaxarun da nta mundu lenki. An ta mundu no gumbane. Bawa ga na mundu su. A toran ki ni kuma ya kaburalli. الجواب. O na tanda jaabi nga, فرحم الله الموتى. Ku huru su lew ay na hinniya. Yaxare ke sarno ku hilli be an ga ti fati, ay na hinniya. An ga ti yaxambane ke ga saxe ke be fati, ay ni su ne man lew, aw de ga saxo sila di huru su kam. والثانية, nga hillandi be konno, nga ba ko siri an ga ti maman ka ti ga ma jamu koyay. Yalla ga na saha. Maman kanga, kawun kanga li moxo be. Maman kanga li, o kanna maman kan xore, an na maxa daga bono. Sutulumine ma da haba fati. Kunnan kuru sulono katta kenga, a ga na yaxanne ke jikku burentay, ke din kaba ko a honne de. وثالثا, nga sikkandi be konne, إن ثبت. Gilla ga na sabat nanti yaxare ke sida ke way. Walla ga sanku turundi nanti sida ke way. Saxen ga ta maxa mundu a sabun ni kenye. I wa daga toxo torongal. I na analyse nda bari prise de sang. Bakke ke yani gella ga i ma gandai a tuyine. Ken gandai ha. A na yaxun toxo. Amma ga mundu. Bano ganda nuro kalle ɲani. Surtout amma ti maxa da ba. Fadi ganga sikkandi be ko nan da har sa ke hatta halle toujours. Ki di bani ke bindu watte ki gana ya gayi. Amma ha mundu. Watte nga na gandai. Aro mundu. Xatirin da ke gara kebe ko nandi i tunti yaxare ke sidan ngai, sidan dai, bas go sidan gannai, kadu go kuno ken konno, ken be to hujja. Kadu go Allah ken to kambo nandi sidan ngai walla dai. Ko kumbe zo torno. Kada gana ni mi tenya wari, ina xore ina hay. Gella ga yi batte ke ina, a gandai ga ina ko. Kanan dibo kadu go nga ma ko su ken ko nandi sidan dai ya. Ikuna de ken tuno. Bo zo torno he. Sidan lo yi sene ga ana u champatendi. Anday an tan pankala walla manda jono bangene. Sida ke message ko kuro kuncu ko nanti ken na maxa soro hawja, a gi kilum bakke sa, a wonge daga kamma, na kalimandi, na tenkundi, masha Allah, la quwwata illa billah. An ga ta wo nanti, to won kadi de, ele agira ɲaxaru kuta a ga na yaxi su, a toran kiɲini ma ya, ken ni ɲa ke muku, hoye, la mahalla laha min al-i'rab. Ken digame ke na ken ke. O ga na i rabundini. Place nda aw ni ken digame ke. Y a pas de sens. والسؤال الثامن, question الثامن عشر, a ti, ken question 18nden ŋa. A ti janaba ɲangiye moxo. Bon, on xawa na digama kamma. An ga na hay gabe gabe ya siti ke diga terinkene. Janaba ɲangiye moxo, indatu. Iyo, ken bire ke tam, iyo, xara sante, an xawale, xara sante. Ay janaba ɲangiye, an ken datu. Ken ni wa, ken no de fo xore. الجواب na tanda jabi, masha Allah. Wo, o de ni ke bagani nan kaso. Janaba ɲangiye ndari su. O da bagandi, ta hana. Illa tankene siti ke ni tahir yandi. Kene hana. Nga hilla li be konno ku hindambu, sure maxa logon. Maxa tangana hay sere gabe gabe hay siti ke. Janaba ɲangiye moxo indatu. An ta di tawna ko ba. Yo, kita, bu janaba ɲangiye moxo, i ga ma ko xana konne ko al janaba ɲangiye moxo ŋa. Sere benu ga to hay, benu ga ana ko hay maxa, benu ga ndatu wa inatu. Kasi de de sakka siti keri. Inte janaba ɲangiye moxo tu, andi tilliya. An da to kammo ga nan janaba ɲangiye moxo indatu. Ngir sunna seren katta an ka du ɲaxaren bane hintunu. Janaba ɲangiye moxo ma rawada, wala randaba. An da ba, janaba ɲangiye moxo, hi wote heti. Ɲangiye moxo ni kuni fillo ay. An ga na pare na do, sa salli jinga hune. Na jige ta wala robine ke, an nan kitu ɲangiye tano si. An na kane wanke. Ma ga hura. An na la ko ju. Ko salli ji moxo nta. Nan nugu lencuruba, an na ɲa ko ɲa. An nan kitu. Ko an ga la gina moxo, an na ɲingola la ga na ma. Yaxare ɲa ga na ɲingola ke inti ga na jinjo ay. An na tigi ma jinga ɲanko. Awa waje baga nan dan nan daga, an tore la ga na guruja ay. Janaba ɲangiye. Naxa guja, an na jokkay, an na jike jokkay siri. An nan doru masahi. Keta an na giri, keta an nan pate ke kara te ɲanki yankana. Karno yankana, yanki yankana. An nan tanu ɲanki. An do janaba, an do salli yinju bugu. Allah wa salli ni kedi, haranga maxa lage. Mangana honya de an jalli jinga bonno. Ko angana, ko aka mangana tangi kenno woni. Walla ga kenno woni, a usra taw musin nan. A salli jinge bonno. Walla wa kenno woni, a usra kati. I ga xunŋa. Bon, i go ngana kati an i ga xunŋa. O fixa ngumu ngunu maxa keɲan an salli jimmonno. Yaxaren ken xalle an dabono min. Gellanga nana higa a hawo deppe de dammala hado salli ji kapame. Alliniya tan nan kittu ku yanki ni gabura. Ana lawra yanki kane yanki ana wura. Anna jingu tanna joxam pasen ci lew. Har nan di karate yanki karno ngen gane. Kuncuni sunna ɲe, kuncuni mustahabu ɲe. Wajibi nga ni kebe janaba wankendi anna anniya, anniya ntahu. Hillandi jinna an paten ju logo no gumma ga toxo an patendi jinga ma kita. Anna golle moxon pa. Ina la golle mun janaba yanki kundu wa hay. Ina su wanki moxo kundu wa hay. Sare hore wanki moxo kundu wa hay. Hore wanki moxo kundu wa hay. Wona jewon tanko. A darsu ke ɲiga bora darsu ke bagandi ya nene. Arawa yana insha Allah ma ko tagar ga illa arno. Siti ke kamma solo kurumon na fami tan langita. والسؤال التاسع عشر, ke so tammun do kabundi ɲani yere. A ti salle wo salle, i kunga lada be ma gelli ya hambana wo salle wo salle. Ti ina xalisi ɲa kappa me ga sorene. Ne lemmo kuwa. Na daga sore. Ina yige ko salle ke. Hari yexi halle ke ta ke la dan bindi maxa. Sunka sun salle ke ke ti ken tu halle maxa. Ma ti ka gunya gunya dina hari ti ba. Mo ke ta ke ke madine. Bana jalle ke ga irini. Itina ke ɲa tire ni nendre nende. Aljawabu jabe nga na tan na ho hana. Question ko ga ni defonde asire ɲan. An ke na ke question ko an paga dara message ni sikkiya. Ani diga mane ko ti ke ka hay. Anna ko, anna sagay, anna ko, anna sagay. Turumeta, ita njew ko tolli bagande da. A question kampa juma ko be anga non ko sabane tan. Ni dem, ni dem. Hatta kin to maka kinda sir. Anda famu. Nga hilandi be konno, o ma problème ke famu sigi, Allah la, parce que an kan ne ke kama balle sigi khati. An ŋujo ke, téléphone ke ninga na tigin doron. An ga Allah ken konno. Nan di be gane mo jongu. An kan ne ke na bangi, arajo on kari ba kan ga. Arajo mani kuma nan ken karanga ne. Kan ne ke ma bangi nda siri. O rijali kamma o jo ke diga me, nda famu je nan da o kana ka sine kap me ta ga soro ne. Haraga ma bangi nda siri. Kalla wasini anda kana ke mo ko to kono amma kada bari ayam basangunta. Sabu nuda, sabu hana, amma ga daga ɲa likke sere kamma sere be. A sere moye ganta ma. Aga na ti gamel lo mo sallisu. Ho hana ki hakke bagan. Aga ɲa ko diya kuya. Ke ta gi be maxa, gandi be maxa. Alla here garanga ya de. Wa fani hillan nanga ma mulli gada hillan di sabu hillan di ngati gamma ga da bari. Anga ma mulli anta wasine igun do yaxaru. Ni ga ɲaxati me. Aga na ga sinu bagan. Yaxaru ko abar ni sore. Ɲaxunari, ku yaxunari nan warni sore, ɲaxa ga he. I ga rere ga i pari niya, i ma i pare niya. Maquillage ndo tulle ndo hotana hota kera kallu ngoraxu. An ke o yimme ya xena ga moxo, faren bay kalla ko hindambuwa. Ale ga dari bakka fera. Wa thalitha, sabu sikkandi be ngati gamma ga da bari. Arawa ina gaspillage xanaro, xana yigandu soro yigandu benu, xara ganti yigana, xana da gi joxu. Ho on joro i kalli, xa daga ni kuni. Andan ka gu ɲaxare nan daga an ka palle mambange. Xara sallin kuɲa, masha Allah. A da ɲaxen na taxume kamma, an xa daga na taxume kamma. Xana me na xan tera xana luwane da. O ɲampa me maxa ho hon day. Xana ndimo gam ne ken kasu gari, kasu gari a soro hina. Kasu ga ji daga salli ɲiganden joro. Mirlen mon xa ga nay duran salli ɲiganden joro. Nga fanda gaspillage. A hay tirna kunduwa. Wa su'al 20, tampi kesi wa tampi la min bay. Ati, toxon kadi, kesi go ana i karace, walla i legalle, i legalle, i galle galle be, kesi go ana non ngani, awa Allah batta siri. Farlantallen ta hirni, misidante. An ga diyo moxo wo moxo, an ti nke bayi, mara nke bante, mara ga misire, ka je xirise, kere misire ɲen. Kota wo kota walla batta. Xabar kaye go ana maxa i legalle kire ga ka ke fakka i gundo ya haruna. A ga ka ke fakka i gundo ya haruna. Ken sabura kita i kumpa ga me kota a ga ni kuni. A ga ni dangini a ni kuni, na ti le moxo, assalamu alaikum. Yogo nda daga ina ɲimi, yogo nda ma daga ina ɲimi. I ti na ken ɲa kesi wonte. Aljawab. Na tanda jafe ŋa yere. ألا يهتم كل واحد منا بما عنده وبما عليه. فليس منا أحد إلا وعنده ذنوب. Nga ho wala be kollo ya lahumma sere sun ta kitana ɲimme. Sere sun ta wajina ɲimme. Sere sun ta katana ɲimme junubunun na ɲimme golli burunga. Kene koron konci ndona wara. Sere o sere ntori junubu gantanga. Lagara kota. Ke sun sebe gunnan ba xibaren konno. Ayna kallen lato. I ga nan buru an kaburandi Allah ntandire ni ke xiri xibare. Anan zirni nan ke ɲimme xibare ɲa yawmal qiyama, al qiyaman kota. Awo ga ma hammido o yimme xibaru kuy bane tan, o ga hammido dembana kunduwa, tajena kunduwa, kati, ani kam pakka walli yondo, walli yaxare ɲayi, an ga da kati wari mene, a ga da ke ga suxobo, a na do kungolle ɲayi, an ga da kati wari mene, a ga da ke to xobo, ita da go gide fay, ke su tan xibare. Ke ga nan ke ɲimme xibare. Nan bammi ke ɲayi, wa mungu su anan bay dangangane. Yo xata to lamure sati uri mutafari wuri yalwari. Xata to lamure sati uri bi zaidi wa amri wa qila wa qal. Aya sahi malal aslu kunyala. وأتبع غي سبيل الضلال. لا إله إلا الله. يو نهاري جدال وليل جدال وحولي رجال على مثل حالي. Nan pammi do walli xibare ŋa, an pakkati ŋa bon nan maxa. An ga ma mulli, an ga junubun kitta, matum an na fahamu. Masha Allah, wala quwwata illa billah, nke be hadi ga buru kungu nke. A'udhu billahi min kalimatu nke. Ngiran tak nan nan ken ta Allah kutana. Ma ko abada lan ta kono. Nan din da harame ɲana, ay, nan ta fawo ken kono. Ndina Allah yan bimma. Yalla nga ni toxo deri wure. Allah soron ga nta xibaru be nu tinŋa. Yalla nga ni toxo da kumpandi an ne ni mun ko bo ga lew. Ado ho ho gin deri ngara. Ngiran da din da harame ɲana. An ke be gara kesi o keri Allah nta tini an da harame ɲana. Sitti kidan ke sere be sugali, sere sun todi ya ga tini, ngen da harame dabari di. Ken kuna xoronta hayri on joppe o yimino. O munguru walli gallu. Wa thaniya. Hillandi. Ke yugo se za zanga tawi kam pakka yugo no ya gal. Aga duwa daba. Nanti arna kadda. Ando an kappalle muku be no xam maxa kuɲinden caganday. Daga daga tirni. Kabada duwa da. An ga ma mulli 90% walla ho ho pour cent, a ga ma duwa da. Wa thalitha. Nga sikkandi be konno. Man na ga na kuyi ga ganta kuyi ne saga ni katte. A kafir nuhu, gini kafir ɲen. Alam taqul innahu la tafutuhu salatu fil masjid? Est-ce que an ge ɲamati sallen ta hirni jamandi? Kafir ɲeni ba. Silami ga nan kuyi, wajibi ɲanan kamma, an na sagalli. Kammi muslimin bakke de ga di salle ga hirni jamandi. An ga ko nan ge ɲimmiran ka palle muku mo hodu. Nanti xo salle daga hirri jamandi lew. Allahu a'lam. ورابعا، n ga na ga tandi be konno, ليس معنى قولي هذا أن أمره جائز. Nan ke digame wure he nanti xo yuga siga nan ke golle ni ho ay, a daga ntenni ay. Maken ko. Mata golle ke daga de, a golle ke du kora famuno, amma détail gini. Ani kam pakka yugundo yaxaru ɲa, mani fo na kandi. Yugo suru yakke ɲa lini ba. Sangano ɲani ba. Walla mani fo ni. Gore ɲangano ɲani ba. O du agunta fo ko di kesun. A wure he nanti xo a dan ke golli moxon dambe daga. Xa muri honna do wata. O nan pammi o yimmenu wa. O nan pammi o yimmenu lebunŋa, a do yimmenu defontaxu. Sigi wo sere ga da nan pammi an junubunu, sere wo sere ga de a tu, Alla nan tirindini an ɲimme xibare ɲa yi. Alla ga na ɲi an tirindini sere tana xibare ŋa ɲimme ga he su, man kore, an ɲaxundallemu. وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم. إن في هذا لعبرة لمن يخشى، وإن ربك لبالمرصاد، وإن في الحوادث لعبرة، وإن في التاريخ لخبرا، وإن في الآيات لنذرا، وإن في القصص والأخبار لمدكرا ومزدجرا. ما كان حديثا يفترى، ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يأتيكم العافية.